Bia kä mal kä Nuer Online TV, ruac banɛ liŋ banɛ ruac kä kui̱ Gambela. Kɛ ruacni tin kɔn tin lɛt rodiɛn thin. Go̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kɛ nyuak kɛ yɛ kɛl. Ɛnɔ. Tëë kɛ ruac mi lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn iti cual kɛ Bär ti. Bär kɛ gua̱a̱th mi Bär. Ta̱a̱ dan ɛn cieŋ kɛn Nuɛri jɛ kä Gambela. Kiɛ ta̱a̱ dan ɛn ruac kɛn kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ social media kɛnɛ guäthi kɔ̱kiɛn. Mɛ lat kɛnɛ ci nyin malkä. Ti lat kɛn kɛ kɛ nyin däkä. Nuɛr tin te rɛy wi̱i̱ kä Gambela kui̱ kɛn mɛ dan a bi kɛ kɛ. Bär tin lat kɛn kɛ kɛ nyiŋ buɔrä te ci Gambela cɛ bi tekɛ mal. Dɛɛk ɛn daanɔ dɛɛk kɛn naak kɛ jɛ kiɛ dɛɛk kɛn do̱r tin tekɛ Gambela ce̱tkɛ nɛy tin kɔn ti la Nuɛri. Ci mi gɔaa riɛk mi di̱i̱t. Guayɛ kuayɛ lɛ go̱r ni wä bia liŋ nɛnɛ kɛ wä nhɔakä jɛn wä bi kɔn tin kɔn lat kɛ rin banɛ kɛ nyuak kɛl. Ɛnɔ. Ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ a jɛn cäŋ a nhiam kä ji̱. Ɛnɔ kɛn ni ruacni tin kɔn tin la nööŋ kɛ ce̱tkɛ lɛri ti lat kɛ, ti la lat kä Nuer Online TV channel kɛn ni kɛ min jek. A dee jiök ni wä kɛ wä bikɛ kulɛ mal a jek kɛ subscribe. Kä go̱rɛ ben ɔ ji̱n bi rietdu kiɛ bi jɔwdu bi ja gɔr piny gua̱a̱th ɛmɔ. Bi ja gɔr piny kɛ riet mi go̱rɛ jɛ. Gambela ti kɛ do̱r da̱ŋ dhieec te te rɛydɛ. Gambela puɔ̱nydɛ, mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ce̱tkɛ mi lar yɛ ruany ti lɛr wun tämɛ kɛ kui̱ Bär. Gambela do̱r da̱ŋ dhieec tin te rɛydɛ, la do̱r nhiam rɛydɛ, min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuɛri. La majority kɛ Nuɛri, jɛn dan go̱r nɔ bia ŋa̱c kɛ nhiam. Ala Nuɛri ti kɛn kɛ 64% kiɛ 66%. 64% a population. Ŋuan a ŋuan kɛ kɛ, jɛn 104 kä. Nɛy ti ŋuan kɛn kä Gambela kɛ Nuɛri. Nɛy ti ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ Nuɛri. Nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuɛri kɛ ŋuan kɛ Bär. Bär ti kɛn kɛ 22%. 22 kiɛ jɛn 22 kä. Nuɛri kɛ jɛn 104 kä. Mɛn ɛ gap di̱i̱t ɛmɔ mɛn ɛ jɛ nɛn. Ɛ cäŋ tëë ko̱r mi tuɔɔk ni jɛn ɛ nyieeny Nuɛr, Nuɛri nyieeny kɛn kɛ Bär. Thilɛ Bär mi dɔ̱ŋ dee tëk. Kɛ ɣöö kɛn kui̱i̱kä. Riɛk jɛn ɛ ɛn do̱r mi tɔt mi ku Nuɛr ku do̱r mi di̱i̱t la näk ɛn i̱ ciaŋ. Kueth ɛ do̱r ɛn ɣöö i̱ yɛn i̱ ma yɛn i̱ munda. Cɔl kɛ naath refugee. Mɛni indigenous ti te rɛy kä Gambela cɔl kɛn kɛn ɣöö kɛ refugee. Kä kɛn kumɛ Gambel kɛn mɛ ruac kɛ kui̱diɛn ɛ bɛ kä gok. La näk kɛ Nuɛr ni ciaŋ thilɛ action mi ba lat ɛ kumɛ Gambel kiɛ kumɛ Ethiopia in general. Ni ciaŋ ti lät kɛn kɛ kɛ bet dak kɛn ni ŋu, dak kɛn ni Gambel. Kuay lɛ jiök inɛnɛ, kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan lät kɛn nyiŋkiɛn kɛ jɛ nyothɛ jɛ gua̱a̱n ɛn ɣöö Gambela cɛ bi tekɛ mal ɛ wänɛ. Kɛ ɣöö ɛn do̱r cɔal i̱ Bärɛ rɛy wi̱c kä Gambela ci kɛn ɛ buɔ̱t mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuɛri. Kä Nuɛri kui̱c kɛnɛ ɛn ɣöö mɛn lät Bärɛ i̱ ɛŋu. Gambela ci mɛn cä la̱r yɛ jɛn tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec ti te rɛydɛ. Do̱r ɛ nhiam kɛ Nuɛri ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Pekdiɛn ɛ jɛn 104 kä. Do̱r in guur Nuɛri kɛ Bär ala Anyuak kɛ jɛn 22 kä. Ɛn do̱r dan ɛn guur Bär mi la diɔ̱ɔ̱diɛn cɔali Majaŋgär. Kɛn kɛ 5 kä ala 5%. Ba jɛ guɔ̱ɔ̱r Komo ba kɛ guɔ̱ɔ̱r ti cɔal Opo. Kɛn da̱ŋ dhieec. Bakɛ liɛn i̱ yɔ banɛ jɛ wä naŋ thi̱n ala Highlanders ala Buny. Bi kɔn cu ka̱n ce̱tkɛ Oromo ni ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ leny kɛn i̱ do̱r da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɔ̱kiɛn ti kiɛ do̱r da̱ŋ ŋuan guɔ̱ɔ̱r kɛ Nuɛri. Kɛ Nuɛri leny kɛ mɔ. Mi cu guic jɛ ta̱a̱ dan lät kɛn ro̱diɛn kɛ jɛ. A yɛ kuënɛ mi ci kɛn ɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö kɛn mi lät kɛn ɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ cɔl kɛn Nuɛri refugee. Cɛ ŋi̱i̱dan ci Nuɛri ci kɛn Christmas ci kɛn ɛ la̱t. Cikɛ New Year ci kɛn ɛ la̱t. Mɛn cɔl kɛn a refugees kɛ jɛ. Ɛ ta̱a̱dan ɔ ci Nuɛri cikɛ tetkiɛn ci kɛn kɛ luac piny kiɛ thukiɛn lo̱ cikɛ ruac, cikɛ rɔ̱diɛn defend, cikɛ ruac. Ci kɛn gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛn last week, South Sudan refugee settled in Gambela region were celebrating the 2025 Merry Christmas in Ethiopia, Gambela, because they are not the citizen of the country. Ɛ kɛn i̱ nɛy tin kɔn ti la̱t kɛ Christmas ɛ Gambela ɛn ɣöö cikɛ ji̱ Gambela kɛ refugee. Tëë do̱r mi majority dee cɔl refugee. Refugees ka thi̱n ti la ji̱ South Sudan. Ba nɛy tin kɔn ti kɛ Gambela kɛ ji̱ Gambela. Ɛ nyɔk ɛn ɣöö la̱t kɛ Christmas. Christmas ci Gambela kɛ ruaar la̱t jɛ thi̱n, la̱t jɛ rul Ethiopia kɛɛliw, la̱t jɛ wi̱i̱ni diaal. Duŋni ɣöö bär tëë mi te dääriɛn, tëë mi kuk dääriɛn. Yɛn nɛy ti kɔn la Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, ala do̱r la cɛrɛ. Mi tëëkɛ nɛy ɛ, nɛy thokdiɛn a gaak ni ca̱ŋ. Riɛk dan a tuɔɔk kɛ Nuääri tin kɔ̱kiɛn ɛn kɔn ti la Nuääri ɛ kɛn kɛ wi̱i̱ a gaak. Cäŋ kueth kɛn Nuääri ɛ wa ji̱n cu kueth, ɛ wa ji̱n cu gɔ̱r, ɛ wa ji̱n ci thokdiɛn gaak. Kä jɛn ɛ nɛy tin kɔn ɛ gɔ̱r kä kɛ kua̱r pa̱nykiɛn, kua̱rkiɛn kɛn bɛr. Nɛy ti kɔn na̱k kɛ Nuääri bä kɛ kua̱rkiɛn kɛn bɛr. Ci kɛn, I don't tolerate their nonsense. Okay, tin jiäk lät kɛn kɛ, ko lät kɛn ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti ci do̱r cɛ dee wä nhiam kɛ kɛ. Mi canɛ cuŋ kɛɛl ɛn tämɛ rɛy ti jiäk lat kɛ bär ti ci kɔn ka jiön ɔ mi lät diɛn mɔ mi jiäk. A duɔ̱pɛ diɛn ɛ ban la do̱r ban ɔ nhiam kɛ jɛ mɔn. Do̱r mi tɔt, mi thil luɔt, mi kueth naath ni ciaŋ, kueth ɛ do̱r mi di̱i̱t kä thilɛ mi lat kɛ. Näk kɛ naath ni ciaŋ thilɛ mi lat kɛ. Dee ra kui̱ ko ti kɛn kɛ da̱a̱p. Dee ra kui̱ ko ti kɛn kɛ kuak ko a thuɔ̱k, kuak ti kɔn lat ɛ Gambɛlɛ ca kɛ pɛr, ci kɛn pɛr. Kuak ci kɛn pɛr. Thil kuak ti pɛr ɛ Gambɛlɛ. Ɛ ci raan cɛ kac diɛm ɛ kac ɛn tämɛ i̱ cɛn kɔn nyɛk mi laan ɛmɛ to ci thok. This is true. Kuak ca kɛ pɛr. Kɛ kɛn kɔn gaat ɛ kɔn in jek ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä Gambɛla kɛ ta̱a̱ dan cɛŋ bɛr ni jek ɛ jɛ kä Gambɛlɛ. Lɛ nɛy kä Gambɛla. Ɛnɔ kun nɛy te kä office ni kɛ kɛ tin lɛt kɛn kɛ ŋäc nɛy kɛn wä kɛ te teti. Cia gat kɛn dee mi nɛn te ruac kɛ online kɛ wä kɛn. Ci kɛn go̱r nɔ bakɛ ŋäc lɛ kɛn a kulɛ wiak kueth ala nyin kɛn dial lɛt kɛn kɛ a duɔp kɛ ku kɛn target ni Nuɛr kɛ bikɛ Nuɛr bikɛ kɛn nɛ thilɛ mi dɔ̱diɛn lɛt bɛrɛ. Mɛn bia kulɛ ŋa̱c Gambɛla, riɛk dɛ ŋot ɛ nhiam. Kä bɛrɛ ti kɛ bɛrɛ tɔt ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ ɛn bi Nuɛr bikɛ kɛ jɔn bäni. Cäŋ ni mi ci Nuɛr mɛ thilɛ mi lat kɛn mɛ. Bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱th ɛ beni kɛ kɛ. Dee gɔɔy da̱a̱ wä dɔ̱ŋ mi dee kɛ rin rialikä kɛ ɣöö Nuɛr cɛ mal cɛ jɛ lo̱k nhɔk kɛ mal. Duŋni ɣöö nɛy ti nak ni ciaŋ la̱t kɛ jiäk ni ciaŋ la ŋɔaŋ ɛn ɣöö bi min cual patient bɛ run out. Bi dhiel ɛn daan ti lɔcdi bɛ bath. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi rɔɔdɛ defend, bi self defend bi cɛ la̱t. Cikɛ na diaal cɔl refugee ni ciaŋ, cɔl kɛ Nuɛr refugee ni ciaŋ. I̱ kɛ ɣöö la̱t kɛ Christmas, la̱t kɛ New Year. Kɛ New Year mi la̱t kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ nɛy ti tëëri nɛy tɔ̱tɔ̱. Gambɛla dhɔran, banɛ mɛn daan tuɔk thi̱n banɛ kɛ ŋäc kɛ guäth thi̱n bee. Ni cuɔ̱ŋ nɛ kɛl, rɛy dhɔran ni Gambɛla.